EI or EA ama agus fágimid I istí. Dear Colaiste Bhride Omeith mí lunas milí géad sa dói ag buniú Colaiste Bhride Omeith an 10 cantar an rón Gaeilge bio agus láidir ag an am sin ag guaige lein. Ar nóiad tan min Colaiste siúil an seo ag óstan na trá, at nó cuid na múntre bhí ag teagas go Colaiste Bhride Colaiste Bhride Omeith. Tá méid geanúin céad cursa an seo milí géad sa dói ag bhí ar a bhain 10 duine ar an cursa nuair a chríicnaí an Colaiste an seo ins na lár fichidí bhí breis ceir a scór duine. Ar a drochuir idir ammaní, bhí críicleid i dhéilteán, bhí iiriamach na casca, bhí acansúir rud ag tarnú. So sinna fág bhfuil an Colaiste spéisiúil mar duine den na múntre bhí an seo na Owen McNeill, an duine bhí ganas ar Óglaí na Héireann. Bhí daoine eile an seo mar hampla Cardinal Logue, bhí an Pierceach an seo ar cuairt go Master Realtas. So tá an stair ag buint leis an Colaiste cén fear gur aisriú go ranna farste, bhí an Gaeilge Gully Lake bin an rud a Harla. Austin an Austin. Ligan ama an horsa seo an béim a honneil ar an teanga í híon sa bhanrang agus an manrang étre agus daoine tá sa manrang útar agus an árang daoine bhfuil Gaeilge acu just béim a honneil ar sean hanan se thoirile. Tá ólas againn ar an sean hanan sin, so cén fan ná jocailin an sean hanan se haran se ráise agus chur a bhéile phobail. Tá thar 8 daoine linn ar seachtaí seo go an Gaeilge daoine tá inta jigar sa sanna Gaeilge. Daoine bhór trácht ar Colaiste Bhride sa teangan agus daoine is tóca gróm múnsear acu ar thrastal ar an Colaiste. Sa sé brad tógta le sean hanan a cheantar seo agus seanna hí na scéaltarí agus a leis de sin. Tíh hir an bóthir cantar cúilne agus tá na scéalta le lanaíonn san cantar cléisimuid faoi Finnebach agus Slíomh Gullion agus Farcill agus an cantar le tá sé luirteint na sean leabhscríbhnaí. Tá sé fíortáach ar éireacht a cinneal beo agus é a wascailt agus sin an rud atá ag tarlú an seo. Hannig mé ag an cantar seo cantar I méid an céadúir le Gaeilge ólam sa bhliain ní géad 67. Bhí seandaoine an seo go fáil a ró tréifil de Gaeilge acu, bhí cibhne acu ar rantaí baga agus rátaí baga agus codna de hena scialtaí agus cibhnam gur thug mícheál daoine na fearbhí na phríomhidin seo sinne mar galtaí ar cuairt acu. Neis Conor, sí síos ar an orlár. Ní sin rís thuime ad le Colaiste Bhride ar an na farste. Bhí am den scaithógainn an sin agus san am céanna dólam ag an chuid Gaeilge an sin tá cibhní maithe go mar Colaiste Bhride ar an na farste. An drama bhag an Colaiste ag ran na farste sin bead lorcan ómóí go háirithe an sagart ómóí bhí ganas ar rudaí an seo i Garlín agus I Gundé Luke ó generalt agus ar nóia in a hananta bhí padar ó dúda. Agus bhair siad ar fáin na blianta ag teag san sin trocadí daithidí, beidir go dtí na cégadí héan. Nar hála gur chaime héan seall saoirí ag obair an sin ar an teagas go ran na farste. So tá sé fíor spéisiúil dúsa a bheith an rás an seo a náitin ar céad buniú Colaiste Bhride.